IFM News. IFM News. Idol Dennis, please go ahead. Mariknang iti kinarigat digitay restaurant kesagdan digitay karinderya kapu iti tuloy nga panagina iti presyo iti petrolyo paraman iti liquefied petroleum gas iti alay ng kalman halos one-third iti naginaanan sa inanayon iti naturok kalugasot na pispri kada tangke iti LPG karito nga gundaway nga pasar iti datos iti DOE umabot tinasulok kalugasot kada tangke iti pagginaan na gawin ko lang sa ito'y epekto iti kilangis iti entero nga lubong ngayon nagpalagit iti DOE kada iti masignan nga saan nalaplagas yung kalugasot iti nasken nga pag katong nga bahit iti presyo iti LPG kada itong gundaway unless na iti anunsyo manipod iti Department of Energy iti yasad iti lawag at dumaten iti nag-back to basic so hindi pa nag-usar iti uring basta natin iti kayo nga pagluto iti anyaman nga karaon para kalang karatoy krisis iti langis iti agdama dahil iti kakarindarya Idol Lawrence ket uring iti masyalit alternatibo hindi sa rin iti pangagluto para kalang karatoy pa naka-save iti pa naggastos iti nangina presyo iti liquefied petroleum gas ay iti agdama inyot maten iti panagnato iti presyo iti LPG dahil dumamat na aglagsar iti kayo Idol Lawrence iti agpatulok ng iti nanginandang iti lalat ti baboy kada baka masapol ito sa langgit dati kayo pagkasigat motivate iti panagusar iti LPG so iti dama aming sektor Idol Lawrence at Mariknan iti epekto na mapati LPG mapagparamet iti sapol dahil tayo karkarindarya ken restaurant kung palang kanato biglang panagmato iti presyo iti LPG Idol Dennis Alipio Tatak ISM